Ah, uydan gana bugün ne? Payda jok. Akındın işi şu deken aytkandan bölük ayda jok. Gitkeninen da payda jok, gelgeninen da payda jok. Kenkele sukpay terugat, bugünge işti ganan aytamayda jok. Ertең ертең ертең деп ертеңдер болгон чоң эссиздериңе телтең деп кошомат менен күн көргөн кокуй күндөрдү ким көргөн араң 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 деп анан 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 деп ананын анан болгон чоң адамдын башын адам жеп Адалдың ғана башын арам жеп Жалан қарыздар менен күн көргөн Біздей қаты күн ғана елді кім көргөн Ай көл мана сұрпағы Силер елді күрі қойдыңар Аталар мурас калтырган жерди күрө койдуңар Кандын көбүн төгүшкөн каректей сактап келишкен Төрдү күрө койдуңар Урпакка мурас ашырган Улуунун сөгүн жашырган Көрдү күрө койдуңар Қарыз алған ақчаға қарақчы ғана чоңдор болдыңар. Отыз жыл тынбай жедіңер, оп-қоқтор ғана қачан тойдыңар. Ойылып түшкір чиріктер, Оқшошып қанан алып жедіңер Отыз қырқың бірігіп топто жұп алып жедіңер Екіден үштен ұрсаңдап досто жұп алып жедіңер Анам бір-бірің әрге шылташып мен тазамын дедіңер Силер қырғыз мұна десең шегім бар Менімче қылымдыға бұзық тегін ерді. Жалмағандан чарчабас, жағын арғанан осын қырдар. Башқаға тибей кесіріп, башыңды жұтып тыңғырдар. Кимишен етсілерге кіші болбой құрғырдар. Кечекін абды керім сыдықып, ердің қаны ұрғырдар. Абдырақпанып жұсыптай шердің қаны ұрғырдар. Тенгір тоның айдан бай, тентіп бір ғанан өлгір құзғындар. Қанымызға мұң салып зілдеттің әрәбетсіздер Қайран елдің қадырын дірдеттің әрәбетсіздер Екі бізге мұң қылып зілдеттің әрәбетсіздер Ешені мен қырғыздың дірдеттің әрәбетсіздер Парламент деп жиылған азыр топқа қалдық ішембей. Параға көзі жайнаған сотқа қалдық ішембей. Ағып кірген арампул, ағып шыққан арампул, посқа қалдық ішембей.
Елдин башын талаган, Эки башка караган, Бүгүн дос болгалдык ишенбей. Көчөдөн ким байкуш өксүп бире турган ай эл байкуш өксүгүн элдин айтам деп өпкөлөгөн мен байкуш өкчөп өкчөп коңшуга өтүп жаткан жер байкуш өзү көксө өлүмүш өкмөтүң бир байкуш Айрыкчадан ким байкуш азап чеккен эл байкуш Арманын элдин айтан деп акын сынган мен байкуш Арыш арыш кетилип ар кимге гана кеткен жер байкуш Акчалууга жыгылган атасындай сыйынган Ак белин ак уюңдагы бир байкуш Эсиңер бардан этек жап, оңолсоңор жарашмак. Кечеки 90 эрдин ордуна, же 90 арак кепин оронсоңор жарашмак. Өлкөнүн атын булгабай, өксүкүн элди чулгабай, жоголсоңор жарашмак. Атылган балдар ордуна, Алтымышын ак кепин оронсоңор жарашмак Жыйганың арды жыйынып жыр таңдабай өлкөдөн тезирээк жоголсоңор жарашмак Алыстап гана сиңдиң Аспанга Арман күн ай көл мана сураны Ач баладай ыйладын ата журттун оюбалы Ар кимдин тийсин өзүнөн атпайга тийбей зыяны Аз аздап сууп баратат асыл элдин кыялы Агайын чөксө жөрмөлөп Акмактына бети өңдүнү тигинден ак үйдүн калың дубадын көрүнбөй гана сиңдиң асманга бир кезги көк жал мана сурады Күп жаштардын аз аздан көмүлүп баратан кыяды Көз жаштан коркпос иттердин көзүнөн гана чыксын убалы Көрүнсүн кара башына көп элге гана тийбей зыяны Көпчүлүк чөксө жөргөлүп көктөрдүнө бети өңдөнөт тигинде көк үйдүн калың дубалын үчүн гана төккөне тер кайгы элди жеген пестерге 50 гектар жер кайгы эркинче саткан чет элген эчен эчен кең кайгы калк үчүн өткөн күн кайгыңа калкты жеген пестерге кабаттап гана салган үй кайгы Эй жарыместер жакында жазданасыңар топурак акыры жан баштайсың бир жайдын Мадыр айткан буларды эл экенин билишпек Манастың ганы төгүлгөн
gerekenin bilişpik. Bal dep tutup catkanı, baykuş eldi nağemge gerekenin ne bilişpik. A bir gezder gelet işenem, bilim duygana murpağ iliktik. Aramdardın kılganın oşondon avirge sadı bu ciliktik. Ey silkildeşken camandar, oşondo silerdi kantip adam dey. Silerdi gana kantip cigit dey.